8'de sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki misafirimiz uzman fizyoterapist Merve Sinem Çelik. Merve Hanım hoş geldiniz. Hoş buldum, teşekkür ederim. Bugün omuz ağrılarından konuşacağız Evet. sizinle daha çok. Öncelikle omuz ağrılarının nedenleri nelerdir? Buradan başlayalım. Tabii omuz vücudumuzun en önemli eklemlerinden biridir aslında omuz eklemi. Çünkü her yöne hareketi sağlar, oynar bir eklemdir. Kolumuzu önden yukarıya doğru kaldırabiliyoruz, yandan yukarıya kaldırabiliyoruz. İçe dışa döndürme hareketlerinin hepsini yapabilen bir eklem, omuz eklemi aslında. Bu özelliği sebebiyle de yaralanmalara çok açık bir eklem maalesef ki. Vücudumuzda en sık yaralanan hastaların kliniğe başvuru şikayetleri arasında da en sık 3. sırada gördüğümüz şikayet omuz ağrıları. Bu şekilde birçok nedeni var omuz ağrılarının. En sık karşılaştığımız problemi aslında impingement sendromu dediğimiz omuz sıkışma sendromu hastalarda görülüyor. Omuz kasları köprücük kemiğimizle omuz başı kemiği arasında sıkışıyorlar. Bunun sonucu olarak da omuz sıkışma sendromu ortaya çıkıyor. Tedavi edilmediği takdirde ilerleyen dönemlerde kas yırtılmasına kadar gidebiliyor bu durum. Genelde omuz çevresindeki, omuz eklemi çevresindeki yumuşak dokulardan kaynaklanıyor aslında omuz ağrıları. Omuz kasları, omuzların kemiğe yapışma yerleri olan tendonların enflamasyonu, yaralanması, omuz eklemi omuz ağrılarını oluşturan sebepler arasında sayılabilir. Merve Hanımcığım, az önce omuz sıkışması sendromundan bahsettiniz. Tedavi edilmezse devamında neler olur? Omuz sıkışması sendromu yaşayan hastalarımızın günlük yaşamdaki süreçlerinde nelere dikkat etmesi lazım? Omuz sıkışma sendromu dediğim gibi tedavi edilmezse ilerleyen dönemlerde kas yırtıklarına kadar gidebiliyor. Bu da ilerlediğinde hasta için çok ciddi yaşam kalitesini düşüren bir faktör olabiliyor aslında. Hastaların günlük yaşamda dikkat etmesi gereken çok fazla şey var. Başüstü aktivitelerde ağrıları çok fazla oluyor hastaların. Mesela hasta kolumu uzatıp raftan bir şey alamıyorum diyor. Ya da kıyafetlerimi giyip çıkarırken çok zorlanıyorum diyor. İşte ev hanımları genelde işte cam silerken, çamaşır asarken çok zorlanıyorum, ağrılardan uyuyamıyorum diye dert yanıyorlar bize genelde. Kolumuzu başımızın üzerine aldığımız aktivitelerden olabildiğince uzak durmalıyız. Omuz kaslarını olabildiğince güçlendirip yine manuel uygulamalarla uzman bir fizyoterapistten mutlaka destek alıp bu süreci bu şekilde ilerletebiliriz. Peki Merve Hanımcığım, bu konunun oluşması bir travma sonucunda mı oluşuyor? Yani direkt kolu kaldıramama, bir handball oynarken, voleybol oynarken ya da bir düşme ya da aynı kolu sürekli aynı hareketle çalıştırmaktan mı oluyor? O ağrıların sebebi. Evet, birçok farklı sebebi olabiliyor aslında. Overuse dediğimiz çok fazla kullanım sonucu olabiliyor. Travmayla da oluşabiliyor. Hastalar spor yaparken sakatlanıyorlar mesela. Ani düşmeler, ani yaralanmalarla da ortaya çıkabiliyor. Birçok farklı oluşma sebebi var aslında omuz yaralanmalarının. Sıkışma sendromu ve diğer omuz yaralanmaları beraberinde donuk omuzu da getiriyor aslında. Hastalar kollarındaki hareketlerin kısıtlandığını fark ediyorlar. Eskisi kadar normalde kolumuzu önden yukarıya kaldırdığımızda başımızın yanına kadar gelebiliyor olması lazım mesela. Ya da yine yandan açtığımızda başımızın yanına kadar çekebiliyor olmalıyız. Ama hastalar bu hareketleri yapmakta oldukça zorlanıyorlar. Bunun da çok farklı sebebi olabiliyor. Donuk omuz diyabete bağlı olarak gelişebiliyor. Tiroid problemlerine bağlı, hipertiroidi, hipotiroidine bağlı olarak gelişebiliyor. Ya da işte kanser ameliyatı geçiren, meme kanseri ameliyatı geçiren hastalarda ameliyat sonrasında hareket kısıtlılığı olabiliyor. Bunların hepsi kalp damar hastalıkları da omuz problemlerine, donuk omuza yol açabiliyor. Bunların hepsi etkendir diyebiliriz. Peki bir evrelendirebilir miyiz donuk omuzu? Yani şu evreler şöyledir, daha ileri dönemlerde bunlar görülür gibi bir evrelendirme var mı? Tabii ki. Aslında 3 aşamadan oluşuyor donuk omuz. Birinci evre yangı evresi, ağrı evresi dediğimiz ilk evre. Hasta burada sızlayıcı bir ağrıdan bahsediyor bize. Buradaki en önemli semptom çok şiddetli ağrı olması aslında. Hareket kısıtlılığı da başlamış oluyor genelde ama minimal düzeyde oluyor. Yaklaşık 6 ila 9 ay kadar sürebiliyor bu evre. İkinci evre dediğimiz donma evresi. Burada ağrı nispeten biraz azalmış olsa da
Hareket kısıtlılığı bu sefer çok ciddi anlamda hastayı rahatsız etmeye başlıyor. Kolun hareketleri kısıtlanıyor. Zaten adı itibariyle de donuk omuz diyoruz. İyice hasta kolunu kullanamaz hale gelmeye başlıyor. Bu da yine 9 ila 12 ay arasında sürebiliyor. Son evre dediğimiz çözülme evresinde de artık hareketler yavaş yavaş açılmaya, donuk omuz çözülmeye başlıyor. Bu evre 2 yıla kadar uzayabiliyor. Ancak başından itibaren uzman bir fizyoterapist desteği alındığında, doğru tedavi süreci planlandığında, egzersizlerle kombine edildiğinde bu süre 2 yılı bulmuyor. Çok daha kısa sürede sonuçlanmış, hasta normal yaşamına geçmiş, artık kolunu kullanabilir, ağrısız bir şekilde hareket edebilir bir hale gelmiş oluyor. Peki donuk kolumuzu açtıktan sonra, yani tedavi sürecinden sonra, seanslara kişi gelip gittikten sonra tekrarlama durumu var mıdır donuk omuzun? Aynı duruma geri dönme durumu var mıdır? Ya da ağrıların devam edip kolun açıldığı hastalarınız oldu mu? Tabii şöyle, tedaviden önce zaten hastayı detaylı bir şekilde değerlendiriyoruz. Hareket kısıtlılığı ne ölçüde? Omuzun her bir hareketinin bir açısı var. Fleksiyon dediğimiz önden kaldırma açısı 180 derece. Rotasyonel dönme açıları mesela 70 ila 90 derece. Yandan götürme açısı da yine 180 derece. Bunların her birindeki limitasyonu ölçüp tedavi sürecini buna göre planlıyoruz. Bu süreçte yine manuel terapi, manuel uygulamalar, kası gevşettikten sonra yaptığımız işlemler, germeler, agresif olmayan kapsül germeleri mesela bu anlamda çok etkili. Omuz eklemleri arasında bulunan kapsüllerin germe işlemleri bizim bu süreçte işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Hastanın sürece daha da ağrısız adapte olmasını sağlıyor. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak hem ağrıyı azaltmak, hem hastanın hareket açıklığını artırıp günlük yaşamına aktivasyonunu kolaylaştırmak adına doğru bir tedavi süreci planlayıp uyguladığımızda tedavi sonuna gelindiğinde zaten hastanın hem hareket kısıtlılığı hem de ağrı şikayeti kalmamış oluyor. Ondan sonraki süreçte tabii ki egzersiz her zaman hayatımızın içinde olmalı. Omuz kaslarını mutlaka kuvvetlendirmeliyiz ki bu sadece donuk omuz ya da sıkışma sendromu yaşayan hastalar için değil, hepimiz için geçerli. Hayatımızın başka bir döneminde yine bu tarz bir problemle karşılaşmamak adına olabildiğince kaslarımızı kuvvetlendirerek devam etmeliyiz. Evet, biraz süreç istiyor donuk Evet, omuz süreç ama çözümü var. Tabii Kolumuz, ki. omuzumuz yeniden açılabiliyor. Tabii ki açılıyor, aynen öyle. Bu durumda fizyoterapistin aslında rolü çok büyük diyebilir miyiz? Yani bu egzersiz dönemini siz yönetiyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi? Süreci başından itibaren aslında bizim kontrolümüzde olması gerekiyor. Çünkü hasta egzersizleri bir noktaya kadar yapabiliyor. Bir noktadan sonra şiddetli ağrısı olduğu için yapamaz hale geliyor. Agresif germelerin dışında bazen çok agresif germe uygulayabiliyoruz hastalara. Bunun dışında hastayı yormadan aslında tedavi sürecini yönetmek daha doğru olabiliyor. Dediğim gibi kapsül germeleriyle, daha az ağrılı mobilizasyon uygulamalarıyla, skapula dediğimiz kürek kemiği aslında omuz eklemiyle birebir bağlantılı bir kemiktir. Bunun hareketlendirilmesiyle aslında omuz eklemini biraz daha fonksiyonel hale getirerek süreci hastayı yormadan ilerletiyoruz. Hastaya düşen görevler de fazla burada. Yaptığımız egzersizleri sonrasında evde devam ettirmesi, tedavi bitiminde de dediğim gibi bir süre daha devam ettirmesi bu anlamda çok da faydalı oluyor. Bir kasın kuvvetlenmesi için minimum 4 haftaya ihtiyaç vardır. Literatür bize bunu gösterir. 4 hafta boyunca minimum her gün düzenli egzersiz yaptığımız takdirde kaslarımız kuvvetlenmeye başlar. Dolayısıyla bunun üzerine ne kadar koyarsak, süreci ne kadar iyi ve disiplinli devam ettirebilirsek hem hastalığa tekrar yakalanma riskimiz düşecektir hem de tam anlamıyla bir iyileşme sağlayıp ağrısız bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Evet, şimdi donuk omuzdan bahsettiğimiz için soruyorum. Bu tedavi sürecinde terapi süreleri ne kadar aralıktadır ve kişi geldiğinde
Ortalama ne kadar zaman geçiriyor birebir fizyoterapistle birlikte? Bu hastadan hastaya göre değişen bir şey aslında. Hastanın yaşı, kilosu, dediğim gibi aşamaları var bu hastalığın. Hangi evrede olduğu, ağrı düzeyi, bunların hepsi bizim için belirleyici oluyor. Bunu hastaya özel birebir bir programla belirliyoruz ve o aralıklarla hastayı çağırıyoruz tedaviye. Sürecimiz ortalama 45 dakika 1 saat arasında değişiyor. Hem manuel terapi, manuel uygulamalar, arkasından egzersiz uygulamaları. Dediğim gibi yaklaşık 45 dakika 1 saati ortalama bulabiliyor. Teşekkür ederim. Merve Hanım çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet Ben oldu. teşekkür ederim. Benim için de öyle. Sağ olun. Bugün programımızın misafiri uzman fizyoterapist Merve Sinem Çelik'le donuk omuzu ve omuz sıkışma sendromunu konuştuk. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor.